Нана, хьо меха дуьне Ӏаж деш суна, ма дукха гаттира декъаза сан хьуна. Ца хийци къизачу цамгаро маьрша, уггаре хьомечу адамах и хьаьрча. Массара тезетахь кадам бо соьга, хьан оьзда гӀиллакхаш хьехадеш боьлха, ткъа аса хьаьнга бо хьан яларх кадам, вуй теша вонахьа сох кхеташ адам? Кийра сан богу-кх сийначу цӀаргах, аз далац кийрара хи сацац бӀаьргех, дуьне даттӀол шийла мохь орца аьлла, варжал со холчохь ву, дахарх дог даьлла. Нана, хьо декъала екха везачу Дала, хала ду хьо елла, виси-кх со ала. Тхан Дела хастам бу-кх бусалба кхолларна, лохьа хьан ийман, ницкъ ло хьан собарна.